Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Tóu onora largó video loi aiyí, ze video gán e manúiccúar babute. Guys, e manúiccúar loi añí yar age duwa tinna video banai félaiyi, onora beca beci saiyon. Tóu e manúiccúar loi añí areggúa video loi aiyí, ze video gán e manúiccúa giyói de háliya e manúiccúar ID mazé upload goijjé. Tóu guys, e manúiccúa video banai de háliya loi faro na, íyo uggúare loiyóne, Sadek Khan loiyóne. Guys, kiyólla banaiyé ar e Sadek Khanoré ki hoiyé, aziya iín añára saiyúm de. Tóu solón video cúru gorí, onora asón, añí así, añára bekkúne ekku fúañti sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó bái, bála asó né? Acá gorí bekkún bála asó, Allah bekkúnore bála rakók, jazakumullah khair. Añár ham óiye de sur dhahait ókkolore uzu gorón, ei ere Rohingya koumottú uggúa, Amerikattú uggúa fua mate diya, tane ken Sadek Khane Fadikka hoó de itiya. Ite uggúa fuare attack gorer, giya Sodullah né ki bole ya. Te kissú maincé eçé añáre eçé message iín di feçáiye. Jinis iín mazé hoó de ekkán gorí kissú nosiyot gorí aiyó na hoibó. Te añí itaré ekkán gorí nosiyot gorí fari né sai niya. Agottú tar hotá fúni añí. Ite eriya. Help a Rohingya student complete his education. Nam hargan, koum hargan, añí Rohingyar fua, añí Rohingya, añár baf Rohingya, añár maa Rohingya. Okay, har uggúa insanor baf alok, har uggúa insanottu mojbur baze, tiya lage fon. Hotá de te nize baze hoiyé hotá yián, manúic mojburi baze, mojbur bazile, mojburi baziyóre zodi honó kiyóttu zodi tiya maigge de óile, yián te háram boli no hoór loi. Lekin dhahait hoó de dhahaitore, dhahati goittó no hoó, sur goittó no hoó. Ela ite hár support goittó hoó, sói ite, ite Sodullah hoó de fuai beiye, fuai beiye ya. Today, the Rohingya continue to suffer not only from the brutality of Myanmar military junta, but also from the Buddhist Rakhine rebel group Arakan Army. Fuaiba Sodullah hoó de ibá no ya. Te fuaibare attack goijjé de itiya. Te attack goijjé fuaibattu tiya lage de tolla ite ki hoiyóre attack goijjé sóiya fúno. Tui zodi uggúa video zodi faitam añí, Allah ki kosom, añí tore nize contact gorí bade zaitam, tor iskulor tiya ditam, tor kolejor tiya ditam. Ar sala zan di faribi né hoó de ite, hare fuaibare, ketta to tiya lage de tolla tiyar mojburi. Edin ekkán ahéri video diyan saijje añí ya, upload goijji ekkán video diyan asé ya, iyan ma hotá hoiyé de ARSA mani Rohingya koumor tobai borbadi, ARSA mani Ataullah mani tiya foicá. Ine tiya foicá bade kissú no tine, ine dhahait ókkol. Te Sadek Khan hoó de, Sadek Khan tore hoó de hotá hoiyé uçá. Tuáñra tui buijjó né, tor maa baf futar gorí sabi degi, ARSA goijjé de manúic une endilla begairot kiya? Há, tuáñra tiya foicá bade kissú no dehó? Tiya foicá bade kissú no sino? Tor maa bafe tiya foicá honodin no deké, tui honodin tiya foicá no dehós? Tiya foicá engori gori dehós uçá Amerika zaiyóre. Tiya foicá faiyé de tolla tiya loiyóre maincóre dehós de ni, tui tiya maincóre dehós kiyólla? Tor foicá tor dehós ma rakse na. Tiya foicá hodin boggunottú asé, buijjó na? Becaddo homeri. Tui tiyar power kiyólla dehós zar tare? Atkara uggúa giya asé de baba, India mazé uggúa, ita na ki nam? Atkara Nurul Amin na ki nam ita nam? Itar uggúa gura dor faibo de tore furan zuta dahai bolla. Corom no lage tottí? Tiyar power dahós de tolla. Te tore hodin hotá hoi uçá añí. Tottú giya, Rohingya koumottú tiya maigge de yián, ite tiya maigge de yiánolla, fonna foribolla tiya maigge de eri. Te to bála hotá, ze dhahati no gore honi gotti no, fuai beiye, Sodullah hoó de fuai beiye. Te zedin niki Rohingya koumottú mosjid madrasa soler, etim fuain, etim hána soler, giya soler, iín beggún Rohingya koumottú, oinno koumottú donation loi no soler de. Fura koum abi ehón Bangladecor mazé dun aigiyói 1 millionor uore manúic. Iín beggún hórot hái hái no soler de. Tottú engori gairot kene eler uçá, tottú engori gairote modu dor banga zorer gairot. Ó sudir begairotor fua. Corom no lage tottí? Tottú háiya corom nai, ARSA gore dunottí. Ar itaré to ARSA goittó hoór. ARSA lobor zan di faribi né hoór. koumolla zan di faribi né, ekkán hosúru. Tottú hotá yián no nele? Há? Ataullah hoó de íba, ARSA hoó de íba, inor dara ine de, in sasá ya hudé begairot. Aijja 22 tarík, Busidongottú zetukkún manúic aiyér, tamasá soóiya Silot talor bútore, ó baázi ókkol, añáre no faredde, tuáñra soóiya, meherbani gorí, onilla manúic muckilor mazé, iín beggín tuáñra dahá zadde Silot tala, iín Silot tala, uore, uore. Soóiya age de fisé ya, muúmikká zadde na. Iín 2017, 22 tarík Agostor mazé. Buijjó na? September, Septemberot. Agost, September. 22 tarík September mazé iín. Iín Ruáingga koumoré Ataullah tará lari diyóre lagai diyóre beggún dáiyore aigiyé de Bangladecót. Burha gat di di. Ítar fitottú zun commander tomander accíl, beggún beci bák none Bangladecór mazé, RAB-or guli mazé moijjé de. Ar cót cót none Bangladecór, ze giyar mazé ziyól mazé foóñsai de ehón, Ataullah hoçé, te yó ziyólot. Tui amottú ARSA goittó hoódde, hare goittó hoódde? Há? ARSA gorí ki goríbo de? Hone goríbo de ARSA? ARSA zune goijjé noni, beggún át loi felar de noni aste aste. ARSA hoóde fúrai zaibo, hoilam de fúrai zargói de noni. Há? ARSA óite zedún niki sur dhahait ókkol asé Ruáingga koumottú hátiyar dóijje de. Beggúnore miliyóre none challenge goijjé de, tuáñrare 30 bosór dilam. Sirif tinnán fara loiyóre dekó, tinnán cóor loibá de no, tinnán fara. Moge 17wán cóorottú 14wán cóor giya gorí félaiye, 14wán, 15wán kobza goijjé. Tuáñra bos tinnán fara loiyóre dekó hoiyé de, 30 bosór dilam. No fare de noni. Guys, onora video saiyó né, onora video saiyó de gule to hámaka buzí zagói video kiyór babute ar ki ki hoiyé de yián. Guys, onora comment gorí aiyón, onorattú e video gán keén laiggé de. To guys, añár video gán eddur, onorattú sainor bála lagile like, comment, share gorí, ar face táki baile video ar táki onora bekkún age fon ban. Guys, eddur video sainor dilottu cúkuriya. Assalamu alaikum.